Avtomatlarnen bizlerni iteştirip üyden çıqardılar. Maşinada kelgen üyniñ aldına i yüklediler maşinağa. Anamnı, babamnı, babam 70 yaşında adam edi o vaqıt, ana fotokartoçkası bar eñerde, qart kişi. Şay etip, on maşinanı yüklep, şo yerde yüklediler epini şo nelerge, añladıñmı? Nu, ana endi yavaş-yavaş bir vaqıtta maşinalar neler tolğan soñ, vagonler, vagonler başladı yürümege. Şay etip on sekiz, 20 yıl, kün yolda yürdik. Qollarında tayaq, bir taqımda taş da. Soñ bular, okazıvaytsa, biz tüşsek, bizni urıp öldürecek ekenler. Şoğa kelgenler. Ondan biz kelmezden üç-dört kün aldın kelgen şo ulitsalarğa bir yerden bir adam sobraniye etken. I aytqan, mına şonday adamlarnı ketirecekmiz bu yerge üç-dört künden, şolarnı vstreçat etip çıqıñız, taşman urıñız, tayaqman urıñız. Öldürseñiz de, bir türlü neñiz yoq, nakazaniye. Bağçılarnıñ meyvaları bal ile şerbet. Suvlarını içalmadım toya-toya men. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma asret edim, ey güzel Qırım.